Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi aijja beci zoruri report ar hóbor loi házir ói giyí Middle East or babote. Toi házir óna foila cúrut uggwá ziba Amerikar fous dekóra, itare Iranor torfóttu hamla gorí mari félaiye, jahannamot foóñsai di félaiye. Toi házir óre iba Amerikaye officially mani laiye. Toi házir óre bekkún total gorí óre só zon, ekzon, hátzon, Amerikaye mani laiye, hátzon mara giyé, kintu Irane hoódde aró beci mara giyé, kintu Amerikaye iyanore accept no gorér. No goille Irane hoódde ine sár mottón accept goríbo, aste aste kúli ai zaibo goi. Amerikaye ehón accept no goríbo de, añára hoi fari, Iranor torfóttu. Toi házir asóle sóiyi, Amerika accept no gorér. Zin fighter jet ókkol asé, inore mari félaile mottor, in bóle tara tara mara ma fori giyé hoó, soldier ókkol moille mottor, bái, biyaram óire moijjé de, Iranor hamlat moijjé de no hoó. Hoi, report modde yar age aiccé de, yar areggwá soldier hoódde biyaram óire mara giyé de, Israelor hamla loi bóle, Amerikar loi, na, Iranor hamla loi bóle hono taalluk nai, hoódde biyaram óire mara giyé, toi dimag loi toi biyaram iman no hoó. Toi fighter jet zin mara félaiye, in bóle friendly fire, mani itara itara ekzone ekzon mara ma félai de, Irane félai de. Toi mani mon mara toi itara hoito no sar de, Iran doro. Iran mozbut, Iran mari fighter jet félai farer, Irane marar zoriya Amerikar fous ókkol morer. Itara iyan bilkul mani bolla toiyar nai, Iran norom. Itara duniyar sobse beci dhoóñr takot ola duniyar dec bóle. Etolla Iran norom de buzai bolla sar, kintu Irane zin gorer, in beci hótornak. Toi házir ekkán hóbor óilde, Amerikar ziba foreign minister asé Marco Rubio, yar torfóttu hoiyé de hoódde añárar objective óilde, añárar moksod óilde hoódde Iranor zin ki ókkol asé, missile mani illa ki ókkol asé, endilla Iranor missile, mani missile capability zin launch gorí fare de missile ókkol asé, missile facility ókkol asé, illa Iranor navy ókkol asé, hoódde inore hótom gora. Mani, itar mukóttu hon, Amerikar mukóttu hotá honnán giyé hoi fare no bái, ziyán regime change gora, ziyán regime change gora hotá asé bái, bilkul giyé goi. Ehón to supreme leader or fua, oi ze Mujtaba Khamenei mori bade, itara aró beta loi giyé, kiyólla bái, itara dilo ma aiyé honnán guli, ei Mujtaba Khamenei ziba supreme leader banai félaiye bái, iba officially bóli diba, Allah banai, Allah basai raké dile bái, more fán táibo diya, supreme leader, kiyólla ibare officially basi félaiye, supreme leader or zagar mazé fua basi félaiye, toi bái, itara aró dor ói giyé, kiyólla dor ói guli, foila to yáto bafor bodola loibo fán lang hoi, itara aró dorot aiyé goi. Házir zeén ók, Irane hoódde añára cúndor gorí buzí ham goijjó, zeén ók. Toi házir óre itarar moksod ki bóle? Missile zin asé in bóle hótom gora, navy hótom gora bóle, zin hoódde añára gorí félai, en hoiyóre, en report ma hoiyé. Toi házir óre itara honnán hotá honnán félai di félai bóle regime change. Iranor mazé ibar regime aiyar ze giya asé, ibar change gora hotá ziyán bái, ziyánore asól moksod banai, asól target banai, tarar dilor mazé target rakíyore ziyánor zoriya hamla goijjé bái, iyan bái bilkul nakam óiye, nakam óiye mottor hoódde añára iyan goittó saiyé de no. Itara bóle iyan goittó saiyé de no. Itara regime ore change goittó saiyé de no bóle. Regime ore change goittó no saité bóle bái, supreme leader ziba asé, foila cúruttu ibare target no goittó. Hé? Foila cúruttún regime change óibolla bóli supreme leader target goijjé de. Supreme leader nize baze hoiyé bái. Hé? E cóhid óibar agottú supreme leader hoiyé de, jong cúru no óibar agottú. Añáre zodi tuáñra mari félo dóliyo, bilkul regime change no óibo. Alhamdulillah, añárar regime eddur mozbut de, añí mori zaileyó aró supreme leader uçí aibolla bóli re ki asé, illa capable asé, endilla asé, añárar committee beci mozbut, bilkul regime change no óibo, añí mori, cóhid ói dóliyo, hoiba ni batta hoto, kintu alhamdulillah, hotá borabor kam. Amerika de Israel tu ze Israel, Amerika, Iranor regime ore change goríbolla hoiyóre hamla goijjé, ode change no óiye, supreme leader borabor ziyán hoiyé, yián asé soler. Toi bái házir France or torfóttu elan goijjé de ziyán Strait of Hormuz asé, yián tu zin ship ókkol ai zai no fare no zoriya, beca beci ehón tel ókkol mong ói giyé, inor babote añí to onora hoiyum. Toi bái házir France bóle endilla report or mazé lok ói giyé de endilla duiyan helicopter, ekkán aircraft carrier, endilla aró mani endilla ship ókkol mani Iranor hélaf Strait of Hormuz or mazé loi zai dibo. Kiyólla hoilé zin aza mani óñsibolla bóli, Iran hamla zin asé inore óñsibolla bóli goribo hoiyé. Mani France Iran hamlare óñsibolla bóli Strait of Hormuz or mazé, illa Red Sea r mazé, illa alak alak zagar mazé aircraft carrier, helicopter ókkol loi zaibo hoiyé hoiyé bái. Hás gorí ore iyanor juwab mazé, hotá iyanor juwab mazé ziba Iranor security advisor asé, buzíle, ibar torfóttu ki juwab diye asé, ibar nizor Twitter account or torfóttu juwab diye de, hoóde endilla gorónor moksod óilde, añára ekkán jinis iyan buzi faijjum de, ziba añárar jong óiye, ziba añárar hamla goijjé Israel Amerika miliyóre, hamla iba ammá dec inor taallukot asé. E dec inor hamla iba añárar hamla óibolla buli tarai sai táikke de. Tarai borabor añárar hamla goríbolla buli sáñt diye de, añára sáf gorí buzi faijjum hoiyé hoiyé bái, házir Iranor torfóttu hoiyé. Endilla goré de tuáñrar uore hamla gora zaibo. Jong ibare tuáñra ze join goriba, tar uore hamla gora zaibo. Tar jañs ore, ehón to Iran bái jañs ore target gore Amerika de Israel ore zin taallukot asé, jañs asé, inore target gori hamla gore de. Hamla gore de ar zin Israel de Amerikar fúañti join diye de dec ókkol asé Iranor hamlar mazé. E dec inor iyere illa jaházore, tankerore Iran target gorí Strait of Hormuz. Toi endilla óile buzá zadde, endilla France or ehón neilto de mesal. France zodi Amerika Israel loi jong ot zodi join goijjé de óile France or tanker or uore hamla óibo. France or uore hamla óit fare. Kiyólla zere hána fatara zai goille time or mazé hámaka hamla gorí dibo Irane. Toi aijja arekkán sobse dóñr hóbor óilde zin expert ókkol asé, endilla expert in Jordan or mazé, endilla Ukraine or expert. Ukraine or uore bái hamla goríbar somot Russia r, kintu Russia Ukraine or mazé ekta hamla goríbar somot Russia estemal goijjíl drone, in óilde Shahed drone, zinore Irane banaiyé de. Russia re dil, Russia Ukraine or hélaf estemal goijjíl. Toi bái Russia ze tomar beca beci endilla drone ókkol estemal goijjé, drone inore endilla Russia, endilla Ukraine or expert ókkol zin asé, ítara sini faijjé drone inor babote bout kessú jankari asé, expert óiye. Te ehón inore ósibolla buli ehón zeto mazé drone inore ódde Irane zeto mazé estemal gorer ehón Middle East or mazé Russia, Israel, Amerikar hélaf. Toi Ukraine ottu expert ókkol magaiyére drone inore kibábe ósa za, kibábe giya gora za, endilla ki ókkol zin expert ókkol asé, inore di fedaibo hoódde hoddinor. Toi yar di fedai iyan hoiyé Zelensky torofttu hoiyé Jordan or mazé. Endilla drone inor babote jankari asé de, zani fare de expert ókkol di fedai iyan hoiyé. Toi hás gorí investigate goródde óile ki muúntu no nile ere asé onora só. Ziyán Minam mazé ekkán school or hamla goijjé, ziyán mazé 170 zonor uore foijjonto maiyafuain mara giyé, ekku hamlar mazé onora só missile ziba, iba direct school or mazé fore gorí, iba hamla hondilla gorí goijjé, sóben school to hoi fari bade bái. Gura, gura, gura maiyafuain, 7 bosóror uore tuli 15 bosór foijjonto maiyafuain. Te ze gura maiyafuain óile foila hamla bái, direct foila hamla. Amerika zani funiyore ekkán maiyafuainor hostel or uore hamla goijjé de bái, 7, 8 bosóror uore, 10, 15, mane 15 de 8, 7 or mazor bútore maiyafuain bái, añárar de, mane gura, añárar lamat bekkún. Endilla maiyafuainor school hamla goijjé, 170 zonor uore manúic mara giyé, onora investigate goijjé motto direct saf saf muúntu asé de Amerikar force hamla goijjé, zani funi goijjé. Zani funi Amerikar force school diyan hoi fari bade, maiyafuainor school diyan hoi fari bade zani funi school or hamla goijjé, mane investigation mane saf gorí muúntu asé bái direct. Te onora báfo sai, Amerika ze Amerika insaniyotor hotá hoór, ze Amerika Israel aijje Iranor cántilla hotá hoór, iba cántilla no. Ítara asól moksod óilde Iranor manúicor cánti no. Ítara zeçé zeçé laimme, zeçé zeçé jong goijjé, honó mikká public cánti fadde no, honó mikká nai. Buijjó né? Toi házir Russiar foreign minister ziba asé, ibar torfóttu beci Arob dec ókkol zin asé, inore beci mane direct ki hoiye mane zuta, zuta, zuta maijje mane iba muk se direct hoile hoiye mane Russiar foreign minister torfóttu hoódde, mane Arob dec ókkol hoódde ki mane tuáñra ziba 170 zonor uore Iranor maiyafuain mari félaiye, tuáñra Arob dec ókkole e Amerikaye hamla gorí mari félaiye, tuáñra iyanore condemn goijjó né asó. Tuáñra asó, iyanore condemn goijjó né Arob dec ókkole, direct bái, keén hotá dekkó né? Aijja bái, kafer ókkole gairot der fán bái, musolman ókkol, hazi Arob dec ókkolore. Tuáñra hoódde iyanore asó condemn goijjó né? 170 zon maiyafuain, hamla mara hoile bái, duniyar mazé ítarar ma bafor halot hon loibo na, baf asé, gura gura maiyafuain, fonda fore de maiyafuain. Hé? Toi Arob dec ókkolore hoódde, tuáñra asó, ziyan Amerika hamla goron de, 170 zon maiyafuain mara giyé, ekku hamla, foila hamla, saáis de goijjé hamla. Toi tuáñra condemn goijjó né asó Arob dec ókkole, hoiyé hoiyé bái. Hote mane te hoito somot ekkán decor foreign minister, aró zodi Russiar foreign minister bái Arob decor hoódde óile, tuáñra ettór hamla goijjé de, dui manúic gura fuain mara giyé, iyanore te hot no uddá hoila. Iyanore te condemn óile gora foitto tuáñra, asó condemn goijjó né tuáñra. En hoiyé Russiar torfóttu gin diye mane, házge diye diye gin. Ahol nai dibo. Toi házir asé honokkán dec ziba noya supreme leader bacce de asé, ibar support gorí asé de nai, kintu Russiar torfóttu support goijjé, Putinor torfóttu mane hoiyé de, mane ziba Mujtaba Khamenei asé, ibar mane message diye fán gorí hoiyé de, mane hon ziba supreme leader mane Iranor mazé asé, toi bái añára, mane añára saiyum de, toi ibayo ódde nizor bafor dhoilla gorí haz gorók, nizor bafor dhoilla gorí haz gorók, manúic ókkolore milaiyóre. Zin bái supreme leader bái zilla manúic ókkolore support goré, aijja hodún manúic bái aijja sirif Iranor mazé no, alok alok zagar mazé bái manúic ókkol hándi de bái, ibálla buli protest goré de beca beci nai ne, ibá sóbi átot loi kiyólla goré de, kiyólla goré de hoilé bái sirif hók hotá de insaniyotolla mati de ibálla buli. Ibár jozba dahái giyé, hók hotá hoi giyé, ziyán hoiyé yían goijjé. Buijjó né, misá hotá no, ziyán ziyán aijja fura duniyair manúic musolman bái ki gorér? Ibálla buli háñder, ocánti gorér, dua gorér. Buijjó né? Toi ibáreyo hoódde mane tuáñr bafor dhoil gorí tuñí niz manúic ókkolore bec gorí ki gorí ore, cánti rakí ore, bec manúic ókkol dilore ziti ore, endilla ham gorí zaibolla buli nizor bafor dhoil gorí ham gorí bái gorí bái. Russiar torfóttu bái niz bái Iran supreme leader noya boni ibáre support goijjé bái. Házir hon ar honokkán dec asé foijjonto support gorí asé dilla dahá no za ziba noya supreme leader boni ibáre. Házir bái, házir China torfóttu goijjé bái. Házir yián sóiyi. China torfóttu ki hoi fare no? China hoódde zodi se ziba noya supreme leader boinne de asé, ibáre zodi tuáñra hamla goró de óile mamala beci betal óibo. Ekdom noya supreme leader ziba moijjé, boinna de asé, ibáre tuáñra hamla bilkúl no goríba, ibáre bilkúl no mariba. Kiyólla hoilé Iran or mazé honnúa supreme leader bonibo, honnúa supreme leader no bonibo, ibá óilde Amerika de Israel faisala goríbo de no, ibá óilde Irane faisala goríbo de, ín óilde Iranor internal mamala, Iranor decór bútore mamala. Hone bonibo, Donald Trump e ki hoiyé, yar age báin hobbar hoiyé de, age hoó de, hone Iranor mazé supreme leader hoó de añí basim de. Zetó báin hoiyé Irane ki juab diye fano báin? Tui hoó de New York or uggwá mayor de basi no farer de manúic. New York or uggwá mayor de tor, tottú fosón lagile mayor hone tui banai faribi né? Tui hone lagile Iranor supreme leader basi de hoilé Iranottú juab diye báin. Tobe ehón supreme leader zibá boinné, ibá Amerika de Israel báin beci saiyé, Iranore bout domki diyóre supreme leader or fua no banai, mane kiyá fua more bonai dile mamala betal óibo. Amerika de Israel ottu bodola loibolla sai betal lage. Tobe Irane hoó de añárattú zibon bór Amerika de Israel ulda soli de manúic, tui Amerika de Israel no saá de yián goijjum hoiyóre goijjé de. Buijjó niya, komitiye. Tobe házge ziyán ók, toi domki ókkol diye, kintu báin domki dile ekkuwar declare gorí di félaiye supreme leader ibá hoiyé. China torfóttu domki dile bilkúl no mariba, mara dile mamala beci betal óibo. Iranor mazé supreme leader honnúa bonibo, honnúa no bonibo, tuáñrar hotá, Iranor hotá. Yián hoiyé báin China torfóttu domki diye Amerika de Israel ore, ibáre no maribálla. Toi háziri arekkán hóbor, ekkán óilde beci tajib, háziri sirif hotá no, hóbor óilde Iranor mazé zibá supreme leader noya bacá de asé báin, ibáre ehón IRGC manile, IRGC hoó de zibá supreme leader bacá de asé. IRGC óilde báin zibá ehón Iran, Israelor hamla gorér. Ibá hoó de añára ehón zibá supreme leader bacá de ibáre bilkúl añára ki así, razi así, ibá zendilla hoó añára endilla goijjó. Fúrai giyé. IRGC gorér mane fúrai giyé báin, kiyólla hoilé fúra Iranore solar de fúra group ókkol zin asé, Hezbollah group, Houthi group, militants group, Iraq or mazé zin militias group asé, inore solar de IRGC. Toi IRGC hoó de añára zibá supreme leader bacá ibáre bilkúl añára cánti, añára ibá zeén hoó, en goijjum, hoiyé báin zibá IRGC asé, tar torfóttu hoiyé de hoiyé báin, sirif decór manúic ókkol báin kúci báin, onora só, oçá hottú báin Amerika de Israel báin hamla gorér né Iranor mazé. Ítara dhákottú bazai dum dum hamla gorér, kintu báin tará zibá noya supreme leader bacá de asé, ibá sóbi loi báin ibá tará protest gorér. Tará hoó de bodola loibolla de, bodola, bodola, bafor bodola loibolla buli hoiyóre zibá fua boinné ibáre hoó de báin. Manúic, decór manúic ókkol báin. Iranor ekkán báin beci kamiyabi ki hoi faro na, ekká saiyé. Ítara báin ehón ducmon ókkol báin hoilá hondilla protest gorér de no niya Iranor hélaf. Kintu báin zetó Iranor uore hamla gorér de no, ki gorér mane manúic ókkol bekkún ettefak ói zagói, public giyar ói zagói. Ela government or hélaf no táke, bekkún ettefak ói báin ela protest ókkol goré ar government or sáñt báin. Ziyánor zoriya Iran beca beci kamiyab ói báin. Hamla goille mottor Iranor uore bekkún ettefak ói zagói. Kintu oinno time or mazé hélaf, oinno time or protest goré. Amerika Israel protest gorá bái fare, kintu báin jongor time or protest gorá bái no fare. Manúic ókkol bekkún ettefak ói Iranor supreme leader ore support goré, IRGC re support goré. Ziyánor zoriya báin Iran kamiyab ói fare. Ehón mazé endilla ói báin. Foila hodún manúic báin hélaf protest goijjé de asé, kintu ehón zon log no óiba. Yar age din zon añí onora hoi félai. Hoó de añí age Iranor hélaf, zibá government asé, ibar hélaf protest goittám de. Kintu hoó de, edin Amerika Israel hamla zoriya hoó de añár fuain mara giyé, añár fuain mara giyé. Hoó de, ei solse añí ehón government or hélaf no zai, government or hoó de añí bol di ehón, kiyólla hoilé Iran bodola loibolla. Añár fuain mara giyé, añár fuain mara giyé de sola. Thík né bái? Iran Amerika Israel hamla goille ekkán gorí añáttu ki ói zagói? Bekkún ettefak ói zagói, ziyánor zoriya kamiyab. Tobe házir onora arekkán sóbi só, ziyánor mazé báin drone or commander ókkol asé, Yahya Sinwar, ella supreme leader, ella bekkúnore mane mari félaiye, mari félaiye de endilla gorí deháiye. Yar baade mazé honnúa asé báin, Mujtaba Khamenei, zibá ehón supreme leader boinné, ehón báin, ehón sóbi yián añí hoçé faiyí hoilé báin, ín Israel or drone or neta ókkol zin asé, tará sóbi yián tulé de. Keén hoilé hoilé, yar hoó de honnúa asé de mazé hoilé, Mujtaba Khamenei asé. Yar age zin hoó de drone or asé hoó de bekkún añára mari hótom gorí félai, mari félai. Yar hoó de Mujtaba Khamenei re maijjum de, ibá target gorí deháiye báin. Israel or neta ókkole dehár, ibáre target banai házir Amerika Israel e, ibáre target banai báin. Kiyólla supreme leader or fua boinné ek lombor mazé, dui lombor mazé hona Amerika de Israel e saá de supreme leader zibá regime asé ibá céñc ók, tohón Amerika Israel e céñc gorí bilkúl no fare. Tobe házir e hóbor gán onora ekkán gorí diyan di fúni ók, kiyólla hoilé báin, zibá Kurdish group asé, zibá Iraq or kúla asé. Amerika de Israel e, Amerika Israel e hoó de ítara group inore añára tuáñrare hátiyar di, thiañ di, tuáñra hoó de Iran or hamla goró. Te hé báin, ítara kessú kessú hamla goríbolla toiyar óileyo, Amerika Israel e ze tuáñra domki der, thiañ der, Iran or hamla goríbolla, házir Iran ottu zagói Iran or hamla goijjé báin. Tobe ehón yián hoiyum de no, ehón yián tuáñra tajib fagan hoiyum de. Tobe hamlar gín asé aiyér de report onora hoiyum de. Tobe házir Kurdish zin tajib faki yián hoiba, zibá Kurdish group asé, Kurdistan hoiyóre, endilla báin Turkir mazé, Iraq or mazé, Iran or mazé, ar endilla zin Siriyat asé táke báin. Te Siriyar zin Kurdish group asé, ítara báin zin Iraq or Kurdish group asé, ítarare hoiyé de hondilla hoilé, Amerika de Israel or hotáre maniyóre tuáñra hoó de Iran or bilkúl hamla no goijjó. Amerika de Israel e kintu hotá hoó de dhoilla, goré de dhoilla, tará munafiki goré. Tuáñrare añárar dhikká musibotot félai dibo. Engori hoiba. Te onora hoiba de Kurdish group zin Syria ma asé, inore Amerika hoilla, Amerika Israel hoilla mosibot félai de hoile bái, házir Kurdish group zin asé bái, ine ziba Asad bái céc ói giyói ze ehón Syria ma de, iba bái beci modot goijje, Amerika Israel modot goijje, kintu bái ziba Kurdish group asé, ibar bái Amerika Israel beca beci dukka diye, ziyán ziba Kurdish group ziba asé, iba zin zaga ókkol kobza goijje asé, asé, inore hári loi félaiye Syriar government e, Amerika Israel support goribo hoiye, kintu support no gore. Amerika de Israel support goribo hoiyore Kurdish group ore estemal goijje, kintu Kurdish group ore zin zin goribo hoiye, in Amerika Israel fura no gore. Kessú din agor hotá, kessú mac agor hotá bái, bosor, bosor bútore hotá iyan. Tobe dukka diye bái, Syriar maze Kurdish group asé, inore hono dukka diye, Amerika Israel dukka diye, sát no de. Ete bái, Amerika de Israel hotare maniyore, zin Iraq ma Kurdish group asé, inore hoó tuáñra Iran hamla no goijjo, Amerika Israel dukka dibo. En hoiye bái warn goijje, tarare kiyal gori diye, Amerika Israel hotare bilkul biccác no zaiyo, zaiyo saiyo ham Iran hamla gori last to bazi zaiba, en hoiye. To en házir ekkán report muúntu asé de, endilla Amerika zin tanker ókkol asé, zin jahaz ókkol mane u asé, tanker u hawa to, hawa maze endilla biya gore de. To inore mane endilla zin Sultan Air Base asé, iyan to nela cúru goijje en hoiye. To en halotor dekkiyore inore nela cúru goijje, kiyólla nelar, iyanor babote hoi no faribo. Bái, házir ekkán beci hótornak report aiccé Iranor torfóttun. Iranor ziba deputy foreign minister asé, ibar torfóttun ki hoiye, foreign minister torfóttun hoiye de, Amerikaye Israelore basaibolla furafuri kucíc gore, kintu Amerikaye endilla zin kiyan asé, endilla elakar dec ókkol asé, inor babote hono kiyóddo no gorer, mane elakar dec ókkol asé, inolla buli hono note do, hono care do no gorer. Kintu Amerika Israelore furafuri mane ki gorer, kucíc gorer, Amerika Israelore basar, kintu Arob decor babote, ze Arob dece sáñt der bái, mane ei Arob decor babote endilla Amerika bilkul no bafer. En hoiye bái, endilla ze deputy foreign minister asé Iranor, ibar torfóttun bái asóle sóiyi. Asóle hotá iyan bilkul sóiyi. Tobe en házir gori Israelor report mutabek hoó de, endilla Iran hamla zoriya, Iran hamla goijje bái, ami video download gori no fari de, report ekkán soya. Report iyanor maze video baicce. Misal launch gore de. To en hamla goronor zoriya, endilla hamla kamiyab óiye, beci kamiyab no bole, hamla beci chance óile uggwá naki duwá missile foijje. Foronor zoriya endilla Israelor maze ekzon mara giye, endilla duizon foijjonto endilla serious gail óiye hoiye bái, endilla reportor maze lok fa giye. Tobe en házir gori hamla to gorer asé, endilla kessú hosir kessú forer de asé. Hamla ókkol kintu Iranor torfóttun jari asé. Amerika Israel hoó de Iran ehón hoó de komzur ói giye hoiyore hoór. Kintu bái, hono ekkán silsila endilla dahá no de komzur ói diyan, kiyólla hoile Iranor zin dhoóñr dhoóñr neta ókkol asé, ítara asó, ítara ek lofzot de asó norom ói diyan dahá no za, zongor agottú zendilla hoiye hotá, asó endilla hotá hoó de lok fa za. Tobe en házir ekkán hóbor óilde, tobe en házir onora zin hamla ókkol Israelor maze forer de asé, beci muúntu no, moksod onora ekkán soya. Onora ziba dekór óite, in onora kiyal gori saile uçe so CC camera zin rastar maze lagai asé, tobe CC camera ókkol asé, inore bái baijje báñgi félar de. Kiyólla báñgi félar de, baijje báñgi félar de hoile, zin hamla ókkol ódde asé, endilla CC camera loi, endilla CC camera video ói zargoi, ói zargoi zoriya CC camera to video in bair mikká. Onora bout video dekko de Israel hamla óiye, ete video saile otto CC camera video hondin video goijje de video. Beci CC camera video bái. Te Israel halot in dekó mare CC camera in to manúce video ókkol loi na share gore. CC camera báñgi diye, báñgi félar de bái CC camera do. Manúic ókkolore to dhomki diye diye, manúic ókkolore video to hom gore de gorer, kessú to gorer de. CC camera do báñgi félar bái kiyólla. CC camera maze video shoot no, Irane zin hamla gorer, Israel maze zin luksan ór, in bare no aiyok. To en házir ekkán hóbor óilde, endilla Israelor torfóttu hoiye de, hoó de añárattu eddur mane takot nai de, Hizbullah ar Iran duniyar loi fúañti añára zong gori faijjum, endilla takot nai, en hoiye mane Israelor torfóttu hoiye. To en házir zen ók Israel kintu Lebanonor maze hamla ókkol goijje, report onora saile fariba tolor report. Te házir hamla Lebanonot gora asé, zene public ókkol, manúic ókkol mara zar, alak alak zagar maze alak alak hamla ókkol gorer. To en zen hobo houk, kintu bái tarar torfóttu mukottu wan aiyér honnán hoile no faribo diyan. Te zetún bala dose asé, to hamla gorat asé. To en iyanor moksod óilde ki, Israel aró, Israelore aró baar dece modot ókkol goron. Endilla Israelore endilla Amerika aró modot ókkol goron, aró hátiyar ókkol don, baar dece modot goron, añára endilla Hizbullah group loi no faijjum, añára endilla Iran loi no faijjum, hoile motto Europe modot ókkol goribo faribálla buli. To in goribolla buli mane no faijjum hoire aró hátiyar ókkol ekkatta goribolla buli, dola goribolla buli kucíc gorer de. Noile totor hamla gori dum public ókkol morot dajja. Human rights zin group ókkol asé tara beci nizam. Tobe ekkán serious report muúntu asé de, anle házir gori di. Uggwá missile endilla Turkir maze hamla goijje hoiye missile loiyore. Turkir maze NATO force ókkol asé, NATO, Turkir NATO member hísabe NATO force ókkol asé, NATO force e age loi zeto ma active accíl Turki, halot elakar halot dekí age loi zeto ma high alert accíl. Toi endilla uñsi félaiye, hótom félai di félaiye. Toi Turkir uore hamla ziba goijje, Iran hoó de íba hamla añára goijjí de no, Turkir uore hamla. Toi házir Azerbaijanor maze ziba hamla goijje, Iran hoó de íba añára goijjí de no. Hoó de ziba añára giyam de hamla goijje asé, Cyprusor maze hamla ín añára goijjí de no. Irane bái tin decór hámlare bilkúl inkar gorér. Irane hoóde tin, in alok alok zagar mazé hámla goríyore Israile añárare decín loi hóraf gorí diyólla buli kucíc gorér. Decín mazé añára aiccí honó hámla no gorí, gorí bái hámlar hóbor fai mattor Iranor torfóttu inkar goijjé. Irane hoóde Turkir mazé zibá misail hámla óiye, zibáre NATO ye mari félai diyé, misail honó no fore, félai diyé, borbad di félai, toi ibá añára goijjí de no, inkar ibá házir óire, ela ki goijjé, inkar goijjé Irane. Toi Irane hoóde sóddin Israile goríyore, óite oinno kiyá goríyore, añárare basaibálla buliyore, añára loire Turki loire, añára loire Azerbaijan loire, añára loire Cyprus loire zin dusti asé, inore báñgi felaibálla buliyore, inore hótora goríyore, añára loi tuáñra loi zong gorí dibálla buliyore kucíc gorér de, engori Iranor torfóttu hoiyé. Toi hás gorí Turkir torfóttu cek gorá foribó, asóle misail ibá hontú aiccé, ete Iranor hélaf hoilé no óibo. Toi hás gorí Iranor spokesperson zibá asé, ibár torfóttu hoiyé de, ehón to bái tel, ehón 100-or uore farai giyé goi, dollar. 100 dollaror uore lage ek barrel tel loile. Toi bái hás gorí ze ehón dec ókkolor mazé, telor hálot dekíre Strait of Hormuz ziyan asé, iyanor mazé Iran loi zetór mazé hámla goittó aibó buli, Iranor misail foñsibálla aibó buli, tel ókkol nelaibálla buli modot goríbo hoór, aibó hoór. Toi itarár torfóttu hoiyé de, mane Iranor spokesperson zibá dekír, torfóttu hoiyé de, ela zettó naki 200 dollar loire kini háito mone hoór, mane 200 dollar loire tel loito mone hoór, mane iyan asé 150 dollaror uore foredde. Mone 200 dollar foribó, zodi se tuáñra zongore join goródde, game ibá kélaibálla aiyó de. Mane zibá Israel Amerika loi mili Iran loi ehón zibá game soledde asé, e game ibár mazé zodi tuáñra gori join goródde, tuáñrare 100 dollar no, 200 dollar dóri óibo ek barrel tel. Engori bái Iran ze spokesperson ibá domki, mane hoito sádde tuáñra ere honókkan interfere no, interfere ódde óile tuáñrar uore ki óibo? Hámla óibo. Tuáñrar telor tankeror uore hámla óibo. Israel Amerika loi taalluk zedún asé, Israel edde Amerika loi link asé zedún tanker asé, bekkúnor uore hámla goré. Toi Israel edde Amerika loi link nai de óile honó hámla no goré. Toi Israel Amerika loi support goré de óile tuáñrar decor mazé tel 100 dollar óibo no, 200 dollar óibo. Toi házir arekkán hóbor óilde, zin Iranor manúic ókkol baár decor mazé táke de asé, ítara ki goré bái, zin Israelore support goré deci manúic une, ar zibá yar agor zibá sorkar accíl, Cáh group, Cáh sorkar zibá accíl, raza ibár. Te ítarar bouta, tomar sobai ítarar bouta, agor zibá accíl Iranor mazé badcá ítarar bouta, ar Israelor bouta loi support goré de asé, Israelore de support goré de asé. Te Iranor torfóttu hoódde manúic unore añára identify goijjum, yar bade tarare tuwai loi bade, tara zin Iranor mazé, tarar zin property ókkol asé, tarar zin sisbis ókkol asé, inore añára seize gorí félai. Mane tarar dec inore añára, tarar sisbis zin Iranor mazé asé de asé, ze manúic Iranor ói bade yó baár decor mazé Israelore support goré de asé, zin añárar ducmon Amerika, Israel, ela zibá yar agor zibá sorkar accíl, añárar ducmon ói bade yó, ítarare support goré de yíanolla buli, añárar ducmonore support goré de yíanolla buli óre, tarar sisbis ókkol zin Iranor mazé asé, inore añára seize gorí félai. Kiyólla hoilé añárar ducmonore Iranor manúic ói bade support goré de yíanolla buli hoiré Iranor torfóttu elan goijjé. Toi bái házir onorár muúntu ekkán sóbi loi házir ói giyé, kini gori hóbor hoiyum, ibá furai di félai. Toi házir onorá entú hoó asé na, tinó asé na ne. Mazé zibá asé bóle Supreme Leader zibá cóhid ói giyé goi, dinna hámla gorónor zoriya Israel Amerika. Yar bade eçé hottú zibá asé, hoó zibá Supreme Leader no óibo ni. Toi yar agottú zibá asé bóle azadi loi goijjé de bái decóre Iranore, zin azad goijjé de, zin Israel edde Amerikar fundai goré de zibá sorkar accíl, ibáttun bái azad goijjé de zibá Ayatollah Ali Khomeini, ibá nam Khomeini, ibá la zibá asé ibá Khamenei, ibá Mojtaba Khamenei. Buijjó né bái, tinó onorá sinibálla bóli onorá dide, tinó, e tinó Supreme Leader Iranor mazé, uba to biyaram ónor zoriya mara giyé, uggwá Israel Amerika hámla zoriya mara giyé, ar uggwá zibá nohiya, boinni de zibá, boinni de deri nor, edin, diriya. Te agoi ba. Iran e tinó Supreme Leader, duwa mara giyé, ar uggwá asé. Ibá zibá nohiya boinni. Tinó Supreme Leader. Video mazé, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Video share goriba. Channel subscribe goriba, beci comment ma hoiba. Assalamu alaikum. Te bái share goriba.